Post Samhraidh. Mí meitheamh a bhí ann, agus bhí tús curtha le léitheanta saoire an todhraigh. Bhí scrúdathe na thar teisteamíreachta críochnathe ag ón agus ag líam. Ní raibh pleanar bith eagratha acu. Hí an bhirrteachú síos os cóir an ríomhara le taide a dhéanamh ar ollúntais do fostanna samhraidh. Theastigh postanna ón martachú ar chúiseanna éagsúla. Bhí ón burtha go mbeadh ladrán air agus é díomhúin ar feadh an todhraigh. Bhí sé cinnte go rachadh sé as a bheabhar leis an am saor go léir. Ar an lámh eile, theastigh ó líam airgid a chruinniú le hiíoch as saoire, éadaí agus custasaí an choláiste an meanfór dar gcionn. Duscail siad Google agus rinne siad cuardach ar fostanna samhraidh. Níorbh fhada gur tháinig na buaclaí ar ógra a spreag diaspóracht atrathú. Postanna in Óstán I Mbailithe Clia, pá maith a dúirt sé. Bhí drugal mór ar ón chur isteach ar na postanna. Tuisc go mbeadh orthu bogadh as baile agus níor theastigh uaig go mbeadh airgid á churamú ar cíos árasán. Bhí freagra sásúil ag líam ar bhórteanna ón. Bhíonnig sé do ón go raibh dreathar aige uisín agus cónaíar I Mbailithe Clia. Bhí sé ag gceist ag uisín dul thar leabhar ag taistil ar feadh an todhraigh. Mar sin, bhí ag ealóistín saor le húsáid ag ón agus líam. Gheall líam do ón go raibh neart spáis in árasán uisín, agus bheidís iontu compórtach ann. Bhí ón sásta leis an réiteach sin agus ní raibh fadhb aige le chur isteach ar na postanna Óstán a thuilleadh. Thosaigh an bhirrteachú ag cuma riamh fostanna le chur isteach ar Óstán Mbailithe Clia. Tugadh cura do na buaclaí teacht chun agalamh chuig Óstán Inéal. Nuair a shiúil siad isteach príomhgurras an Óstán, bhí an banistóir Ultan ó Néal seasta taobhthír den chuntar. Fear ard téagartha a bhí ann le grúig néata gomh air agus cruiméal snasta faoin na hrán. Bhí sé ionteach sásta na buaclaí a fheiceáil mar bhí géar gá le hibrithe san Óstán. Cé go raibh go deas cardúil ag Ultan, bhí sé soléir go mbeadh sé dín dingháilta maidir leis na cuaireamí poist. Bheadh ar na buaclaí roinnt mhaith dúilgas a ghlacha leis an bust. Bheadh orthu uaireanta fada a chur isteach, a bheith béasach séamh i gcónaí agus éad ibre a chaitheamh de thír. Bhíonnig sé go mbeadh an obair dhéan ach bheadh an pá ard. Lurg sé ceistena ón na buaclaí. Thaithin macántaach Ultan ló, an tain ceist a bhí acu ná can ar bhéidir ló tús a chur leis an bust. Cha ón an samhraidh ag obair mar rasta lí. Shiúil sé ó bhórd go bórd ar fud na bialanna ag ghlacha uirdatha ó chostaméirí ag tuairt béalta amach acu agus ag glanann na mór iníoga do na chostaméirí imeacht. Thuill ón anna chuid airgid, breise, mar ba mhinic a dág na chostaméirí buin ina níoga ar an mór dó. nó dtír siad air an seonseáil a chuinál. Bhí líam ionteach sásta ag obair taobhthír den bhfear. Is minic gur thug na chostaméirí a cuid uirdathe do ón agus duine ón do líam cén deochanna le holbhú. Is annamh a tháinig chostaméirí in aice le líam. Bhí sé ionteach sásta leis seo, ag glanna glynní agus ag athrú caigeanna faoin mór. Deitsil an samhraidh. Níorbh fhada gur tháinig an taonú lá is trocha de bhí lúnasa agus bhí na buaclaí ag éirí as a postanna le tús a chur le na gúrsaí choláiste. Bhuail siad isteach chuig oifig Ultan agus chuir siad ar an eolas é go mbeadh deireadh le na ré ibre san Óstán. Cé go raibh brón ar Ultan iad a fheiceáil ag fágáil fuair an ibre an Óstán, gcaoi sé gach rath
ar na buacailí lena gcuid stadéir. Bhínig sé dómh go mbeadh fáilte rompú i gcónaí teacht arás ag obair leis am ar bith. Luigh sé leo go mbeadh géar gá lena gabhar an nullag nó an samhradh gcionn. Bhí anspéis ag na buacailí san éidearthacht sin. Gach seans go mbeadh fostaíocht ag teastáil go luath sa todhchaí. Gabh siad buíochas le holtain as an deis ibre a thabhairt dómh, agus as an meallach deas ar cás sé leo ar feadh an todhraigh. Bhínig na buacailí dá gcuid hismeóirí mar gheall ar an am iontach tanamhach a chas siad i mbun ibre in óstán inéal, agus an méid airgid a thuill siad ann. Bhí freagraí cudarsnacha ag an dá féire tuismitheoirí ar scéalta amach. Bhí tuismitheoirí líam an-bhróidúil as an obair dhígrasach a chur sé isteach taobh den bhfear. Luigh sé go raibh sé ag sábháil maidir le héadaí a cheannach agus dul ar saoire. Thug siad ardmhula dó agus dífrigh siad de cé áit a raibh ar intinige dul ar saoire. Ní raibh líam cinnte go fóil ach bhí córa bra acu á phlé. Nuair a duine ón aiscéalta mar gheall ar an blámás a léirigh sé ar a gcuid customéirí agus meall ar an gcarn mór airgid a d'ág siad dó, níor thug siad mula dó. Dúirt siad leis go mbeadh sé ábalta an tairgid a chaitheamh ar airí choláiste. Ba cheart go raibh sprioc aige leis an airgid. Líam bocht.